Agus grerút a hasin cruúcha gan na heo ag Watercolour. Áte for a food na scríbichin. Rút an iachan imacha súr. For a food dat a gol céim na sáte. For a vilat a mescéine a ha tucsin rút a hat a fiachan ri dhéanamh. Agus nach begéit go wara a bhí a dul go slí úr stocha nach de iachan tréa. Agus go bhfuil taithgach go cúteach go hárid a húv. Rút an technicach mar cruúch na nóran briadachas hula cala hasin hana gaiasan ann coú hat roiine an na leor ná nan suya an gahar mat a chuine agus a capatich me joid. Is mis Robbie McClodge sana Indonesia hamiach mi furachana the nation is stalum on sasan tar kjal rock is indie. Well hi Gàidhlig har chiche ach and draste hamigeshri tar mar James Vincent McMurdo is Bonnie Ver is a shin marahan kjal I tunti gus an bia barach cótach rí an ceolachgus an dras. Bhí car nervasach ar am ialach sé Alistair and then féidir ar rábhí ialach so bhí ddíracha rascum dé ráim bhí sé chuirtar an gomórna ar chaisin trá áran a scríb Alistair White is bhai brímíon mar a scríb na hiamhíon bhai clachcís rúin mar sin is bhai sin gléinse chasa. It's the main thing Ryan, to do it like before. It's been definitely a learning curve. And I feel like my Gaelic has improved just having to push those kind of boundaries, just trying to get my brain to think in Gaelic a bit more. Just looking forward to, I mean I knew of the tutors and I knew that it was going to be definitely a good experience to have. I suppose just all the lessons and all the kind of tutorial things have been amazing and great help for writing in English and in Gaelic. And sitting down yesterday with Nori and actually having a Gaelic song at the end, be it a simple one, having something at the end of it was something I wasn't too sure I was going to manage, but no, that was something. Ich mis erwarten und meine Jahren es kann da fordern amore fast in der Hamburg Street ich nach scheinen in ganz gern gar war in ich ist scheinen oh nachher en lascia bria, is je niet een vrij.
Hello, I'm Finlay Napier. You can look at me actually, it's alright, you don't have to look at the camera. I think it's more intense if I look down the lens. Hello. How many things have you done? Songwriting things. Yeah. Well, I was going to say not that many, but actually I've done loads. I've been doing loads of ones for primary kids and teenagers and stuff like that. So the last sort of 3 years, I've lost count. Do you find the Gaelic different? Yeah. Well, it's kind of annoying that you can't get waded in about it. You know, you kind of you set the ball rolling, and usually when I'm doing them in English. So I set the ball rolling, you know, and then I can come back and put in my 10 cents or whatever. But it's slightly frustrating not being able to do that. But you can still ask questions because you can still go, "What does that say?" Mm-hmm. You know, and then those guys were just through there right now. They'd done the classic. They'd written their concluding verse first, and were basically just struggling to. Yeah, I mean, then you do. Everyone does it. You fanny about for ages, and you're going, "Oh, I don't understand why I can't get this." And it's like, well, you've already finished. Yeah. You've managed to sum up the entire song perfectly in 4 lines. Vorchid am I géisteach rí ceol tradiisiúnta ach ha mi mísal na ceol van na 40s na áden uren draste an an stylishin maar imelda mé agus na Pepini sisters can mar na Andrew sisters van an Darna Cockig. Jiffer style agus Gianno written differently le in canon. Va na session colory Alistair muin oren the rain heen. It was a female go or I mean smeke written agus fachglen differently ri krachtig or and drasta ha mi well Ron Jericachin Rami Jericha Clachig written Avistach agus Fachen Avistach fach mi an Gachwa ach a session stoch mi gyn be mi Jenny written different. Sela mi gyda rwyd y fwyl leis na hechgyr sich gyro at y torst kit y genia. Dydych swyrash a fi ffagal féin rialach, féin bhríhefach go ingthúh agus nuair a sin amachchas a rád, futa tú amas rudigin turúr. Agus oirin an bhaisio tachast an dói gyma doin, chlech sin echgur sich fri rosni kent jalaf fat ún agus beter gonne skialach cool yn ielai y chrúchaig. Ach cwydioch fa fiw yn iawn fri rosni féin tor spors agus fe gamas yn rwyd ha gem an echgur sich gyma colwch ri consequences bi hwlyd dynne syniach yn oerig yn eich party agus rhain sy'n yn rwyd le pys barstach agus jedig groich Nid ys mwyn ysd gro och cymryd yn awn fa hosiach go jedig. Fa cwtch yn y horin na na pys yn barstach fa gyma fatas ach fa fio yn yle agus hi ydw slia agus kiel o rwy eitera agus fa syndach o'n hwrw go an y doi cwtchach gro y fwy'n sy'n colach ar skipin. Vielen Tarnien mich mar
first nach go dú mí chum obre coloríne agus fiúla éin feisiúne an na 3 bliana níos agus bha mí scríbú bhana sin ach bha má godacha dáin a héic duine ile scríbhí teach bhí féin físar géide sin agus godacha bhí feicin dáin ile isteach de gáran an táiseach sin an rud as dúliches is docha rud de háise a chappaáir cin nuisneach go bí duine sa bí a árain úre a dhí árain sa Gaelic a sin féimach agus dábhar agus dúscúach minim na ghéine agus go thuirsteach gana dhúil acinne gana bháin dú ha máit agus uram léthacamsa gana dúilchas as a deach ar náireach ach sé sin a ha berstach sa bíothaigh a rud a dhéime sa go réirt agus sin a hacin. Cuiteach bhaithaigh mí go rá rudicin risnach ra dúil a tachart cuiteach agus sé sin chion go féimú bhí clúich leis a chanan, féimú tú dáil warach ar na fachlans na briarin I lígus steach de chrúchanárin. Bheit tarsteost a bhí smúneach tiúndain agus dúilchaint agus briarachas an na dáistócha gaharit na a ha gúnsacha go chanan nach díana tú. Oiran an bitú gamasar ein dóin a dágáir an nérúdara ach dhéime a bhí smúneach stocha ein leitú san mas lorach tú a djerever a bheit dhí. Agus dhéar bhí acamán an ceol fat nó bheith agus mescag de ceol Gaelic agus ceol Albanach chanins. Ha mé bhí sé an a bhí go mama big agus cúideach ag an taí na hamilúm hín agus colorí carriagens an sessions leid so ha man cuairt ar an fad na títe. Well, ha ar a bhí acamán an scríomh cúideach fatúine bhór agus bha mí scríomh barsteach chun a bha mí go má big agus si rud cead a Gaelichte a bhí scríomh árain so bha mí san bic an tréna gain an a bhí scríomh árain agus cúideach bha má go mé colarí cach a bhís scríomh cúideach go bheith bechcan idir Gaelicht agus seanna ha bechcan éile tí orsas a ha sin má ha Jimmy sin ach magachrigs tú seo bhí na sasa nó ha na oscailte ma ha díirech a dul stoilí blank canvas na rutigans táisiú go ríiste sin na dunne a hánig san dúnsa go géanú chu mítóir fuipe agus cúideach na tutors a bheit tín cúideach na classic an 1-to-1 réin sin fé mórgal is ga go chom agam bhí gopur go glú an stú bhagam sa cúideach agus fe meach mar chuis Gaelic go gléich go cúideach agus díirech dúnsaigh mítáir fé mí rá so bheith má chádarm.
He gaat drif a ghail a hasin a dhéana bitir scríbhichin loch ciúil agus loch géisteach ach he gaat riadnach go bíag an canan na háin an loch ciúil a hasin go bíag at tyrich itchin fóhlá. Agus am is oper le ceolfo I figad dúil an an nimme canan. Agus am I gematrich caran lef agus oeren my harige gil me kleintje trich. Agus mar is trichje an an beerle. I didn't understand a word, but it didn't matter. Na geliske wil I kontas. Ach, se sinne doelen. Féme sinje na haar en a janef. Agus an oorsen. Féme sin te geine na gille tuksin. Féme sin agus krie agus smirrenoren en tarsen hoogke.